Wa saa 3 twamba kwĩtya wekĩo, na ndatĩka isu ilĩ twamba kũselesya sio, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. This is the worst finance bill in the history of Kenya. It does not deserve the light of the day. The bill is deeply detrimental. It increases heavy taxation and escalates household costs. Ũlei kũvũthĩĩsya budget ya mwaka wa 2026-2027, maiweta State House ĩvathĩawa ilovia mbingĩ kũvĩta mĩvĩa ya vata ta kĩsomo. Nimepata habari ya kwamba mahali inaitwa Itimba Ithei, watu wameuawa. Hao watu wetu wameuawa, wakuwe wa mwisho. Irene Kasalu kwasya ve ithokoo sya kũsiĩĩwa Itimba Ithei ta Ikuru Mwingĩ, ayumanĩa ũvungũlu wa mũuo. Tũtw'ĩkie ata kana ithyĩ nĩ kwaka kĩndũ vaa kĩkaete, tũkaĩthya andũ ma Ebola na maumĩtw'e America? Ĩ America na nĩmo ene mbesa ĩ, no maka makaia andũ asu moo vau. Caroline Mwandikũ kũvũthĩĩsya waki wa kĩsese kya Ebola Kenya, easya America yĩna ũtonyi wa kwĩyĩtĩa awau moo. Mimi nina furaha sana hapa, niko na 51 beneficiaries who are getting miguu yao leo from Machakos County. 51 of them. Na andũ mbee wa 60 ala maũmĩie na kũtilwa maaũ Masakũ kũtetheka na maaũ ma kũseũvya kuma kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Sharon Ndinda nwa kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwaweta kana finance bill ya mwaka ũũ nĩ ya kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. We nũkwĩtĩkĩlana na Gachagua kana finance bill ĩno ya mwaka ũno nĩ ya kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ? Wĩtũma ũsũngĩo wa yĩĩ kana aiee, vamwe na ũelesyo waku kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye na nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, nĩvo twĩthĩwa twĩsisya maũtũmani maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ndambũka ya mũthenya wa kelĩ ya kameme ka Mũtongoi TV na Mũtongoi FM kaũntinĩ ya Masakũ nĩendeea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala ndambũka ĩĩ yambĩĩe kũya Matu, yesĩla Kangundo, Tala, Koma, Kenol, Mĩtambonĩ, Mũtitũnĩ, Katolonĩ, na ĩndĩ twaminĩĩa na Machakos Town. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩĩ, mashabiki ma Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩmakwatie ĩvuso kana nĩmakwata ĩvuso ya ũkwata mĩthĩnzĩo kĩvathũkany'o kuma kwĩ kĩsese kĩĩ vamwe na kambuni ila ĩtũkwete mbau wĩvo, kambuni wa ASK kana Agricultural Society of Kenya, kambuni wa UTS, Ward Hills, Kikopi na Lukenya University. Kwa oyu, kyathĩ kĩnene nĩkĩendee vathĩ kĩwanzanĩ kya Golf Club kya Mũtongoi Night. Boni Mũtĩsya na maũvoo asu. Ndambũka ya kĩsese kya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩyalika mũthenya wa kelĩ, mũthenya wa mũthya, na vala mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ndambũka yambĩĩa sokonĩ wa Matu, ĩla ĩ kĩlio mbunge kya Yatta, yesĩla Kĩthimanĩ, Kabaa, yalika Kangundo, Tala na Kenol, ũndũ ũmwe na Mĩtambonĩ. Lilikana kaa nĩ kameme ka Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ĩno mbĩke o kaũndũ kanini. Vĩndũkĩa mũnyanya ũũ mũnenge high five na ĩmwe ya Mũtongoi nĩmavika. Mũsyĩnĩ wa Masakũ na yavika mũthya kĩwanzanĩ kya Machakos Showground. Mũsyĩnĩ wa Masakũ na twĩminĩa kĩwanzanĩ kya Showground mũsyĩnĩ wa Masakũ nũndũ wa show ya Masakũ twĩthaa vo. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩĩ, mashambiki ma Mũtongoi TV na ma Mũtongoi FM nĩmatanĩthw'a nĩ aini kĩvathũkany'o, vamwe mwini wĩ nguma Maima, Vuusya Ungu na Kaĩ wa Superstars na kũkwata mĩthĩnzĩo kuma kamemenĩ kaa. Nĩ ndambũka ĩla ĩkwatwa mbau nĩ kambuni kĩvathũkany'o yĩvo Universal Traders Sacco kana UTS na Agricultural Society of Kenya, ASK, Use Kenya Limited, Kikopey, o ũndũ ũmwe na Lukenya University. Kyaũ ĩla ũkũĩthya? Nĩnenga malĩu ala syĩsaa. Ĩĩ. Ĩno. Nĩkwenda ũkethĩa nĩisũvĩĩte ngaivingĩa vandũ vaseo, vandũ vatheu. Ah, vandũ vatheu. Ĩĩ. Asante. Na nũndũ nĩneethĩa nũsũvĩaa ngũlũe syaku nesa, ĩĩ, nenda ũkũnenga ngũa ya ĩla wendeeye na kũitheesya, ũkethĩa naku nĩweesũvĩa. Asante mwaitũ. Nĩenda mũndũ wĩthasya ngũkũ lĩu wa Deus Nutrition Kenya no yĩthĩa nĩsyeeka nesa. Nĩenda mũĩthi ũngĩ wa indo, mũĩthi wa ng'ombe, mũĩthi wa ng'ombe. Aũme aa nĩmũũnĩkyokya. Aya, mũĩthi wa ng'ombe sya yĩia, mũĩthi wa ng'ombe sya yĩia. Ũlweta yĩia soko nĩwĩsĩ we. Ndambũka ĩĩ ĩngĩ kĩlĩlonĩ kya kwĩyũmbanĩsya kyathĩ kĩnene kya Mũtongoi Night ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ kĩwanzanĩ kya Machakos Golf Club. Yes, twĩna mũtongoi Ken wa Maria, aini aingĩ aingĩ vyũ. Tyo mwĩsĩ? So tafadhali nĩmamũkũlya mũvike kwa wingĩ, mũke tũkũne kĩndũ kĩtaoneka. Tũmwĩsĩ nũkũnaa syĩndũ, tafadhali ũke tũkũne kĩndũ kĩtaoneka. Na ĩndĩ nĩ saa ya ũsũnga. Wenda ũsũnga wathi wĩva? Kavindanĩ kau, mashambiki ma kameme ka Mũtongoi FM kaũndĩnĩ ya Masakũ, kaũndĩ ya Ilovi, kaũndĩ ya Kiambu, o ũndũ ũmwe na kaũndĩ ya Kajiado na mawĩthyũlũlũko mena ũndũ wa ũtanĩa ĩtina wa kũkwata mĩtambo nzaũ ya kameme kaa kwĩsĩla kĩthimo kya 107.5 Mũtongoi TV. Nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Vatiele mĩthenya ĩtano, minista wa kĩnandũ John Mbadi asome budget ya silikalĩ ya kĩũthũkũmi ya mwaka wa 2026, 2027. Imwe sya ndongoi kuma ngalĩko ya ũlei nĩsiendee na kwonany'a kũlea kwĩanĩw'a nĩ ũndũ silikalĩ ya President William Ruto yĩthĩĩtwe yĩivatha ilovia sya mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua aineena ĩla watongoesya amwe ma aatĩĩi make kũkunĩkĩla mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka ũũ wa 2026 nĩwaweta kana silikalĩ yĩthĩĩtwe yĩlea kũvatha ilovia sya kwĩana kwelekela kĩsomo na vandũ vake maivathĩa State House, ovisi wa President na mũnini wake ilovia mbingĩ. Mwaka mweũ nĩ mũandĩki witũ. The budget estimates before us at Kenya shillings 4.82 trillion is completely out of touch with Wanjiku. Mũtongoi ũũ wa kyama kya DCP aineena kwelekela mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2026, nĩwawetaa kana mũtalatala ũũ wĩnenga ũthei silikalĩ kũendeea kũmatila ene nthĩ ilovia kwĩsĩla kwongela koti, na vala Akenya mekũendeea kũkuĩthw'a mũio mũito wa ngalama ya mĩkalĩle. This regime borrows an average of Kenya shillings 1.4 trillion annually with no corresponding development or services. This is the worst finance bill in the history of Kenya. It does not deserve the light of the day. The bill is deeply detrimental. It increases heavy taxation pressure, doubles compliance pressure, and escalates household costs. They are presenting to us, the people of Kenya, a budget with an intention to borrow Kenya shillings 3.13 billion per day. Gachagua eweta kana silikalĩ nene nĩyolete ilovia sya ũkwata mbau kĩsomo, maũndũ makonanĩtye na nĩma, na vandũ vake kwongela budget ya maovisi manene ta ovisi wa President na State House. Under Mr. William Ruto, education funding has fallen to 16.2% of the budget. This drop is felt directly by the parents who are being forced to pay for primary and secondary education, school, college and university education. What is the future of our children? Why is this regime at war with our children and our youth? Why are you killing our future? Official supplementary estimates show that Kenya shillings 8.4 billion was allocated to State House alone for hospitality, domestic travel and vehicle operations, while the Controller of Budget flagged Kenya shillings 10.8 billion in travel spending in just 6 months. Kavindanĩ kau, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu Ndindi Nyoro nake ayoselela kamũtĩ ka ũmĩthĩmba silikalĩ kuma kwa Gachagua, na vala ũkũweta kana makoani ma nthĩ maendee na kwambata, aikũlya silikalĩ kũsũvĩa ũnĩ wa nthĩ ya Kenya. Let us remember that the government that is currently in place is borrowing 4 billion Kenya shillings every single day. Tujiulize kama Wakenya, deni ya nchi sasa tumekopa imefika 13 trillion Kenya shillings. Waambie wale wako serikalini, tafadhali, mind the Kenyan future. Hatutaki hawa wanafunzi watoke shule wakipata kazi, the only thing they are doing ni kulipa ushuru kubwa ya kulipa madeni ilichukuliwa na nchi na haikuwasaidia. Nĩũrekũlya atongoi onthe mevo ayumbe kũvĩtũkya mbee maũndũ ala makonetye mwene nthĩ ta kĩsomo na maieka kũvathĩa maovisi moo ilovia mbingĩ sya kwananga na kũtwaĩsya ũteti. This is the time to look after the education of the Kenyan children. Na zile maofisi wamewekewa pesa mingi to a tune of over 100 billion Kenya shillings as a war chest for the campaigns, which I know definitely where those monies are allocated. That is the wrong policy. Hiyo pesa ikuje kwa elimu, capitation ifike mapema. Walimu wale wanajitolea kama JSS interns, wote 44,000 wapewe kazi in permanent and pensionable terms. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Mũtongoi wa aka kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, nĩwenda minista wa ũiiti Aden Duale atiĩthw'e wĩa nĩ President William Ruto kumana na ũneeni wake wa kũweta kana nĩwe mwene ngamĩle na ila aithi masyo mekwĩsilĩlw'a kũaa ene nthĩ Kitui. Kasalu aweta kĩĩ ndambũkanĩ kavindanĩ kala e ndambũkanĩ yake Kitui East, vala waweta kana ve na ĩvithũkĩa yĩngĩ ya kĩnyamũ yatwĩwe kĩsionĩ kya Itimba Ithei kũya Tseikuru na kũtia andũ kauta mate na mathayũ. Na nĩ ngewa ĩla Onesmus Kyalo ũkũnengeleelya. Ndongoi ya aka vaa kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, nĩwamwenda minista wa ũiiti Aden Duale atie wĩa kumana na ũneeni wake wa kũweta kana nĩwe mwene ngamĩle na ila aithi masyo kwĩanana na mũtongoi wa aka vaa kauntinĩ ya Kitui ũkũweta kana nĩsyo syooaa andũ elĩ kĩsionĩ kya Itimba Ithei Tseikuru Mwingĩ ya ĩũlũ. Ũmwe vu kwa Kamari vu mbee, ve vandũ vetawa Itimba Ithei. Oyu tũũneena nĩ vooa wa andũ. Oyu tũũneena saa ii, ĩsaa ĩnathela. Ala maconfirmĩtwe already nĩ andũ elĩ, mũndũũme na mũndũ kwa kwĩtwa Mbathe, na mbũi syatilangwa, mbũi ona ĩte yatilangwa. Kasalu ĩneenea taoninĩ ya Mwĩtĩka ndambũkanĩ yake ya kĩũthũkũmi Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua nĩwaweta kana ũaani ũla watwaiwa Tseikuru nĩ wonany'o kana ve na ũvungũlu wa mũuo isionĩ isu na ũsesei nĩwaĩle kwambatĩangw'a no kana kwĩthwa na mũuo na ũsũngĩo wa mũthya ũikwatĩkana. Lakini vetĩka ve angĩ mengĩ matanamba ũconfirmiwa. Nũndũ mbika kũvika saa ici ve mũsikalĩ ũneka ata? Surely. Hiyo ni ungwana? Hiyo ni ungwana? Nyie nĩneewie mũndũ ũkwĩtwa Duale akwasya kana ngamĩle, nũndũ andũ asu makũaa andũ maitũ na ala methĩwa na ngamĩle, anaisye ngamĩle nĩ syake. Kũyĩmaanisya andũ ala makũaa nĩ make. Kasalu nĩwaweta kana kũawa kwa ene nthĩ isionĩ syoo nĩ kĩndũ kya kũmakya na kwĩkĩa wia mũnene katĩ wa ene nthĩ ma Kitui, vala waweta kana vai mwene nthĩ waĩle kũawa kĩnyamũ, vala ũkũweta kana ene nthĩ ala mooawa kũu Itimba Ithei mooawa vamwe na indo syoo. Nakwa nĩnasya nao mĩũnda ya Kitui County nĩ yakwa Irene wa Kasalu. Na lazima kuua ya watu wetu ikome leo na ikuwe mara ya mwisho. Na nĩtũkũlya Duale a resign eke kwĩthwa e CS katika government ya Ruto. Nũndũ wethĩa nĩwaisye nĩwe mwene ngamĩle, na nĩtũwaĩwa andũ mũonza, na twawa mwanake ũngĩ vwana wa nyanya, na nĩtwawa angĩ andũ elĩ makuwa kũvika ana, asu nĩ 10 na kĩndũ. That is a national disaster. Na Duale a resign, he must resign, na watu wa Kitui wapewe heshima yao. Hiyo si ungwana hata kidogo. Nĩtwataa kũmanthana na OCPD wa Tseikuru no kana kũmanya ũtalo wa ala mavithũkĩwa nthĩnĩ wa kĩlĩngĩsĩ kĩĩ, ĩndĩ tũyũmbany'a livoti ĩndĩ anamba kwosa simũ sitũ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ũmwe katĩ wa ndongoi ya mwaitũ kũya kauntinĩ ya Makueni, Caroline Mwandĩko, nĩwavũthĩĩsye vanene ĩtambya ya silikalĩ kũete awau ma Ebola kũitwa vaa nthĩ ya Kenya, ayonekana kumya ũkũlyo ũla ũendee na kũthyũlũlũka ilĩkonĩ sya Akenya aingĩ, ayenda kũmanya vatonyeka ata nthĩ ya America na ĩla yĩsĩkĩie kwa ũtũĩka wĩ ĩũlũ kũkitana na maũwau mai kũtw'ĩka nĩyo ĩkwete awau mayo kũitwa vaa Kenya. Aneenea kũya Kanyenyonĩ Tawa Mbooni kavindanĩ kala ũkũnengane ĩeema na ivĩla kwĩ kĩkundi kĩmwe kya mwaitũ. Ĩngĩ nĩwamenda asyai matae syana syoo ũndũ ũmwe na kũivoea nĩ kana syĩke kũlua nduthi masukulunĩ. Titus Makau nũkũelesya. Aineena kavindanĩ ka ndambũka yake ya kũnengana ĩeema na ivĩla kwĩ kĩkundi kĩmwe kya amwaitũ Kanyenyonĩ, Mwandĩko nĩwookĩlya ũkũlyo ũla ũendee na kũnyamaasya aingĩ kĩlĩkonĩ, ayenda kũmanya vatonyeka ata kũtw'ĩka nthĩ ya Kenya nĩyo yĩ na ũtũĩka wa ũiiti kũthonoka nthĩ ya America na ĩla yĩsĩkĩe ta yo mũkũlĩ kwa kũkitana na mowau mai. Ayenda silikalĩ ndĩkalĩkye awau ma Ebola vaa Kenya, kwa kĩla ũkũweta kũu ta kwĩkĩa mathayũ ma Akenya mũisyonĩ. America nĩyo ĩnenganae mĩsaada duniani. Tũtw'ĩkie ata kana ithyĩ nĩ kwaka kĩndũ vaa kĩkaete tũkaĩthya andũ ma Ebola na maumĩtw'e America? Ĩ America na nĩmo ene mbesa ĩ, no maka makaia andũ asu moo vau. Vaa ũtw'ĩkie viasala. Twaendee ũna itũ ĩtũũtewa. Meenda ku import Ebola Kenya. Seriously, you are not serious. Ona mũiũtwende ũseo. Ũwau waumĩla nũkwĩthwa twĩ andũ, na nĩtĩkawaa tĩũlea. Lakini ndũtonya ũtwĩa wĩ import ũwau kuma America, ũete vaa Kenya. We are supposed to say no in Jesus' name. Oyu tũkaetewa Ebola vaa twathela pyũ. Pyũ. Ona tũina capacity ya kũhold Ebola Kenya. Nĩ nthĩnĩ wa ũneeni wake vala wakũlya asyai kũtaa syana syoo o ũndũ ũmwe na kũivoyea nĩ kana kũĩkĩĩthya iinalua nduuthe masukulunĩ. Twambe kũtulya ndu tĩvoye nũndũ yu ĩ, kandavye ethe syana nĩsivikie vandũ va ũvinga dorm, syĩte mauta, sivivye syana, we wona twĩ va? Syana 16 na mwaitũ wĩ vaa, we nĩwĩsĩ ũndũ kũsyaa kwĩ woo. Na Mbivilia yaĩtye twaĩle kũthika asyai, ti asyai matũthike. Oyu nditonya kũtw'ĩka kala kana kakwa ninyie ngũyũkathika, no. Kĩndũ kyu tũlee kabisa na tũikemea. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma Kanyenyonĩ Mbooni, kaũntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Andũ mbee wa 60 ala maũmĩie na matilwa maaũ kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya kaũnti ya Masakũ nĩmatetheka na maaũ ma kũseũvw'a ala makamatetheeasya kũtembea ĩngĩ. Nĩ ũtethyo ũla makwata kuma kwĩ silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ yĩ ngwatanĩo na Swiss Ability. Ngavana wa kaũnti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti eneena nĩwaelesya kana silikalĩ nĩkũendeea kũtwaĩĩsya walany'o ũsu kaũntinĩ ya Masakũ na kũtetheesya andũ onthe ala matililwe maaũ. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ngavana wa kaũnti ya Masakũ ndaneena ĩvindanĩ yĩla watongoesya walany'o ũsu wa kũnengane maaũ aa ma ũseũvw'a kwa andũ ala matililwe maaũ kumana na mbanga kana kumana na mowau, nĩwaelesya kana ti aa me 68 meũtetheka, ĩndĩ andũ mbee wa 200 nĩmavanĩĩwe ũtetheka nthĩnĩ wa walany'o ũendee na ũtwaĩw'a. Mimi nina furaha sana hapa, niko na 51 beneficiaries who are getting miguu yao leo from Machakos County. 51 of them. We have five from Kitui. We have six from Nairobi. We have three from Makueni. We have one from Kajiado, one from Mandera, and one from Kilifi. Out of 68. Na najua hata kuna wengine hawajafanya nini? Hawajakuja. So I want to assure you, hao hata 200 hawajapata, watapata miguu. We are going to partner with Swiss Ability. As a county, we will invest mpaka watu wetu tuwapatie dignity. Hii ni dignity ya maisha. Ni kitu muhimu sana kupatia mtu dignity. You know, unaweza kuwa umekatwa mguu, unafikiria maisha imeisha. Haijaisha bwana. Life is just beginning now. Director ameniuliza ni devolve hii. Director ameniuliza ni devolve hii kwa sub county. Nitaenda kwa level 4, even if wakienda wapimiwe hapo, tunakuja tunatengeneza na tunapeleka wapi? Hapo. Nake mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ Francis Mwangangi vamwe na ovisaa mũnene ũla ũngamĩe mũvĩa ũũ Kennedy Meli nĩmaelesya kana walany'o ũũ nũendee na ũtetheesya vanene mũno mũno andũ ala makitĩkĩwa nĩ mbanga matilawa maaũ. We are here basically in Machakos today to fit around 68 amputees or beneficiaries with a monolimb basic technology called monolimb, which is from Swiss or the Swiss Ability organization in Switzerland. We came here with a target of only seeing 25, but because the need is so high, we have been able to overstretch the limit up to around 68, and we are leaving behind a need list or a waiting list of over 200. Machakos, amongst all the neighboring counties, is the only county with an ideal orthopedic workshop. Unaona, biggest percentage is as a result of road accidents. Tafadhali, madriver wetu, na waziri nimemwona hapa wa transport, maybe the outreach the Ministry of Health is doing, or because nimesikia governor kila mara anasema muende out musensitize watu. Pia nyinyi na madriver wenu tuangalie, because most of these can be avoided, si ndio? So, Your Excellency, thank you so, so much. This Yĩ ndambũka ĩ mwanya ĩla ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ watwaĩte sivitalĩnĩ ũũ Kũisya walany'o ũsu, o ũndũ ũmwe na kũnengane mĩthĩnzĩo kwa athũkũmi ala mathũkũmĩte na waĩlu sivitalĩnĩ ũũ. Shukuru Mungu, kutoka niumie kutoka 2015, siwahi pata mguu. But saa hii naweza tembea, saa hii naweza rudi kwa kazi yangu ya kuendesha baisikeli, pikipiki vilikuwa nakuwa naendesha, kwenda mashambani. Gavana, nakushukuru sana. To the beneficiaries, it is a day of hope, restoring dignity and participating in the community, because somebody is going to walk today who has never walked after the amputation. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. We nũkwĩtĩkĩlana na Gachagua kana finance bill ya mwaka ũũ nĩ kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũmwe akasya yĩĩ nũndũ nzĩa sya mĩkalĩle syĩ ĩũlũ mũno. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV yĩĩ kũlingana na ũndũ tũtwaĩtwe nĩ mĩkovo na maisha makoma, nĩona vaite itũmĩĩsye matukũnĩ manini. Ũsu nĩ Buda Katanga. Ũngĩ akasya yĩĩ budget nĩvinyĩĩe ene nthĩ vyũ, nĩ mũĩa wa mũlolongo. Ũngĩ akasya yes, na ndawetete nĩwe ũkuma vaa. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩisye nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ĩla ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩ na vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742521632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendee na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana seneta wa kaunti ya Masakũ Agnes Kavindu Muthama nĩwenda kambuni wa KenGen kũtũngĩa ene nthĩ ma Kĩvaa itheka syoo ila moosete, o vamwe na kũmaĩva ngalama ala makuĩwe itheka syoo. Kavindu nĩwaweta nũkwĩthĩwa aithakya mũtalatala mbungenĩ ya Senate wa kwenda ala maveniwe itheka syoo maĩvwe. Kavindu eweta nĩ ũndũ ũte wa aki kwona ene nthĩ kauntinĩ mũtũi ya Embu methĩĩtwe mayĩĩma nguumo ya mbũsĩ, ĩndĩ ma Masakũ mayĩthĩĩtwe maitetheka tamo. Aineena ũmbanonĩ wa ene nthĩ ma Kĩvaa nĩwamwenda President William Ruto kũlikĩlĩĩla na kũmetaa na ene nthĩ aya nĩ kana makwate aki yoo. Ben Mũsaũ nũkũelesya. Seneta Kavindu aineena ĩtina wa kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya ene nthĩ ma Kĩvaa na ala meũweta ta maveniwe itheka syoo nĩ kambuni wa KenGen, nĩwawenda kambuni ũyũ kũmatũngĩa ene nthĩ aya itheka, o vamwe na kũmaĩva ngalama ala makũiwe ithekanĩ syoo. O ĩngĩ nĩwaweta nũkwĩtha aithaakya mũtalatala mbungenĩ ya Senate ya kwenda ala maveniwe itheka syoo mavikĩĩe na kũĩvwa. Kwa hivyo kule wameoverlap, warudishe watu wetu wa Kivaa, warudi kwa mashamba yao. Na kule walifukuza watu na hawajawa compensate, hao watu wawe compensated. Na nikiwa hapa, wakaaji wa Kivaa, nataka munipatie majina ya wale watu walifukuzwa na hawajakuwa compensated, nipeleke statement Senate, tuite watu wa KenGen wakuje watuambie ni kwa nini hawaja compensate watu wa Kivaa baada ya kuwafukuza kutoka kwa mashamba yao. Kwa sababu kama pande ya Embu wanalima, kwa nini huku Machakos pande hii ya Kivaa hawalimi? Kwa nini wanawakataza? This is having double standards. Na hatutaki mambo ya double standard. KenGen, tafadhali, mjue hawa ni binadamu na mumeletwa hapa na Mungu. Kavindu eweta nĩ ũndũ ũte wa haki kwona ene nthĩ kauntinĩ mũtũi ya Embu methĩĩtwe mayĩĩma ngumo ya mbũsĩ ila mavakene, ĩndĩ ma Masakũ mayĩthĩĩtwe maitetheka. O kavindanĩ kau nĩwamwenda President William Ruto kũlikĩlĩĩla na kũmetaa na ene nthĩ aya mavikie na ũkwata haki yoo. Wengi wao wamekufa. Na watoto wao wako. Na wachache wamebaki. Hao wachache wamebaki, tafadhali, wapeni haki yao, waweze kusimamia haki yao. Na waweze kufurahia, waweze pia kuenjoy mali yao ile Mungu ambayo amewapatia. Na nikiwa hapo pia niulize President, His Excellency Ruto, kwa nini watu wanasumbuliwa na hali katiba iko wazi? Katiba inasema ukikaa mahali miaka 12 hauwezi kuhamishwa pale, na ukihamishwa pale ni lazima uonyeshwe pahali utaenda. Hata masquatter wako na haki. Na hao watu si masquatter, hao watu wako na allotment letters zao. Nake MCA wa wodi ya Masinga Katĩ Joshua Kilo Mwonga, na ũla nake evikĩte ũmbanonĩ ũyũ, nĩwamwenda Seneta Kavindu kũĩkĩĩthya nĩwasukumĩĩa nginya ene nthĩ aya makwate haki yoo. Nũĩw'a andũ aa maetie private surveyor, na vayaĩ mũndũ wa represent community nĩ kana onanie itheka syoo vala syĩkĩte ata, ivikĩte. Nye seneta ndienda ũneena ndeto mbingĩ, nenda ũkwĩa atĩĩ, ĩw'a kĩĩo kya andũ aa. Andũ aa nĩmaũsakũie. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Koti wa Leba na ũandĩkani kauntinĩ ya Masakũ kwĩ ũmũnthĩ nĩwaumya ũtw'ĩo wa kũleana na kũandĩkwa kwa Leah Ngũtũ tawe kivũ wa kĩvalo kya Mĩtambonĩ kũya Kathianĩ kauntinĩ ya Masakũ, ĩtina wa kwĩthĩwa ate na mavalũa ala mendekaa. Ĩkoani yĩĩ yathakiwe kotinĩ ũsu nĩ ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ maileana na mũvĩa wa ũseseei wa nthĩnĩ kũlika ovisinĩ kwa kivũ ũũ vala kwĩ ũmũnthĩ maelesya ũtanu woo ĩtina wa koti ũũ kumya ũtw'ĩo ũsu. Ĩkoani yĩu na ĩla yĩ mbee wa mũsili wa makoani Mwandu Jamai Mawanza, vala yatuwa kwĩsĩla kwa nzĩa ya mũtandao mesanĩ ya wakili wa ene nthĩ aa Isaia Mũnyanza Mũngũti kĩsionĩ kya Matũngũlũ. Boni Mũtĩsya na ilivoti. Na mũsili wa makoani kotinĩ ũyũ wa Leba Jamai Mawanza nĩ kana ũandĩkani wa kivũ ũla wĩvo weethĩiwe na mathĩna vamwe na maũkũlyo ĩũlũ wa mathangũ make ma masomo na atonya kũendeea na wĩa wake. Na kumana na kĩĩ, koti nĩwaendeea na ũkwatĩlĩla ũkũlyo kana ũthakyo ũla wathakiwe nĩ ene nthĩ maileana na ũtongoew'a nĩ kivũ ũyũ. That the petition was merited and allowed the same, and I also found the issue had been overtaken by events, the second respondent having directed the cancellation of the appointment of the fifth respondent for lack of academic qualification, and the first respondent having been recommended for the appointment on merit by the letter of 22nd October 2025. I say the matter rests, and I said the petition was brought in public interest. I made no order as to cause. That was the decision of the court. Maybe just to seek a clarification. Sorry, my name is Munguti. I do appear for the petitioner. Would that mean that then that the second respondent is the chief of that area? Counsel, I have said I upheld the decision of the Public Service Commission. They recommended the first respondent to be the chief, and that was it. Very well. That is their chief. Okay. We are most obliged. Yeah, yes, just read it. We will publish the decision, but that is the letter of the PSC as to who is the chief. Kwĩanana na Isaya Munguti na ũla nĩ wakili ekwatĩĩe ĩkoani nĩ kana no nginya nzama sya ũandĩkani syĩthĩwe ngũnũ vate kũtũla mĩao kana katiba ka nthĩ ĩno ya Kenya. Aiweta Francis Kimondi nĩwaĩle ũselela mwanya wa kivu mũnene wa kĩvalo kĩĩ kya Mĩtavonĩ. Then ukiangalia among the interviewees, wale ambao walifanya interview, kuna watu ambao walikuwa well qualified na ambao mmoja wao, we think, was a respondent, an interested party ambaye anaitwa Francis. Court imekubaliana na sisi na pia the Public Service Commission kuwa that is the right person, na koti imesema kuwa huyo ndio chief wa Mitaboni kwa sasa, na tutaendelea hivyo ku ensure that the rule of law inakuwa observed, na pia we are putting on notice all appointing bodies wakienda kinyume na katiba, we'll be going back to court to make sure that the appointments represent the qualities ambazo tumeweka kwa constitution, article 10, zile ambazo ni the rule of law, among others. Amwe ma ene nthĩ me vo ala mathakĩtye ũkũlyo ũyũ kotinĩ nĩmaendeea na ũkatha ĩtambya ĩla yoswa nĩ koti mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, maendekethya vethĩwe na mĩtalatala myaĩlu ĩla kwĩna ũandĩkani mavinda onthe. Na ta naĩ first petitioner wa kũsiĩa kĩndũ kĩĩ kyekĩkĩte, nũndũ kĩndũ kĩĩ kyo mwene kĩyaĩ halali, na nĩtwoonie twaĩlĩte kũatĩĩa haki yitũ kuma kotinĩ, na nĩtwĩtĩtĩte o mala kadhaa twendete na koti, na ũmũnthĩ ũtwi nĩwonekie. Kwĩ ũmũnthĩ koti nĩyeetĩkĩla kana Public Service Commission nĩyaandĩkie chief ũla nĩ Mwingi. Ĩĩ, na ĩndĩ tũyĩkũlya nĩ kana ũtw'ĩo wa koti ũatĩĩwe, tũnewe chief ũla tendaa nĩ kana atonye kũthũkũma andũ ma Mĩtavonĩ. Na ĩndĩ kĩla kĩngĩ ndikũlya, nũndũ kĩsio kĩĩ kitũ nĩ kĩsio kyendete mũuo, maũndũ ta aa manatwĩthĩie naĩ, ithyĩ tũyendaa maũndũ maingĩ. Twendaa ũsũvĩa kĩsio kĩĩ, nũndũ vaĩ vo tũsyaĩtwe, nĩvo tũeewe, asyai maitũ mekalaa vaa. Ĩĩ, na ĩndĩ yu mathangũ maitũmĩke, ethĩwa no kũkũandĩkanwa ĩngĩ, kana ĩkũũtangaaswa kana kwĩ na ũandĩkani. Nĩasya mathangũ maatĩĩwe nĩ kana ala onthe ma kĩsio kĩĩ masomie, na syana ila syasomie sya kĩsionĩ kĩĩ, wĩthĩe nitonya kũ benefit. Kuma Mĩtavonĩ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Katano ũũ, kaunti ya Makueni nĩyakwatĩanĩa na nthĩ yonthe kũlilikana mũthenya wa mawĩthyũlũlũko, vala mwolooto wa mwaka ũũ nĩ kwĩkĩwa mawalany'o mbeange ma kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Ene ianda kĩvathũkany'o ala makomana nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaiwe sokonĩ wa Mĩkũyũnĩ, Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa syũa, nĩmaweta matambya ala mosete na maendee na kwosa. Mwalĩ Mũlinge nĩevikĩte kw'o. Neena kavindanĩ kala watongoesya kyathĩ kya mũthenya ũũ, Deputy County Commissioner wa Kibwezi Paul Wanyonyi Kawaya nĩwaweta kana silikalĩ yĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kwĩanĩsya ũthũkũmi kwa mwene nthĩ ũkonetye mawĩthyũlũlũko. Mwito ni kwamba tukaweze kupunguza plastiki ama tuzitumie tukirejelea tena tukitumia mara ya pili, na pia kama hatutazitumia tukaweze pia kuzirejelesha, yaani tunaweza kuzirecycle. Pia mwito ni kwamba tukaweze kutumia kawi badala, kawi ambayo ni safi, ile tunaita green energy, tutumie miale ya jua, tukaweze kutumia upepo, na pia tukaweze kutumia jiko ambazo zinatumia kuni kidogo, zile ambazo pia zinatusaidia katika hifadhi, na pia vyanzo vya maji yetu. Uhifadhi wa maji ni wa muhimu. Kama hii sehemu ambayo tuko ni kwamba tuna upungufu wa maji. Kwa hivyo tukaweze kutumia maji yetu kikamilifu, tuhifadhi mahali maji inatoka, tukajiepushe na kuchafua vyanzo vyetu vya maji na pia mito zetu. Mwito ni kwa kila mmoja wetu ya kwamba hizi ni juhudi za pamoja. Esther King'ola wa mũvea ũte wa kĩsilikalĩ ũla ũtongoesye walany'o nake ayĩelesya mawalany'o ala mekĩtwe na ene nthĩ ala mavakanĩte na kĩĩma kya Mbũi Nzaũ nĩ kana kũkĩtũngĩĩa na kũtũngĩĩa mawĩthyũlũlũko ala makĩthyũlũlũkĩte. Nĩtwĩthĩĩtwe tũivanda mĩtĩ nthĩnĩ wa myaka ĩlĩ mĩvĩtũku, vala tũvandĩte mĩtĩ 800 na tũkamĩsũvĩa. Twĩthĩĩtwe tũitw'ĩkany'a iw'ũ nthĩnĩ wa mĩsyĩ yitũ, ta farm ponds ila syĩnzawa kũu mĩsyĩ, nĩtũtetheesya andũ kwĩnza. Twĩthĩĩtwe tũtw'ĩkanĩtye o kĩw'ũ kĩla kĩngĩ kya maia manene. Kĩkũmbũlyo South nĩkwĩthĩĩtwe tũtw'ĩkanĩtye maia atano, ĩla yĩmwe yĩ Mbũi Nzaũ sub-location na ana me Kalungu sub-location. Kwĩna wĩnzi wa ndovoi pia, vala twĩnzĩte ndovoi ilĩ na ilĩ syĩkasyũkya nthĩnĩ wa kũthũkũma. syenzĩtwe nthĩnĩ wa myaka mĩvĩtũku. Pia no twĩthĩĩtwe na kũvundĩsya ene nthĩ ũndũ wa kwĩkala mĩkalĩle ya kĩ-mũsyĩ yaĩlĩte, ũketha kũyĩ na mĩvĩngĩĩsano mĩsyĩnĩ yitũ. No tũtũmĩaa makanisa na twĩnolwa nĩ syana sitũ ila nini vala tũkwatĩanĩaa na sukulu kwĩsĩla environment clubs, ũketha yĩika yĩĩ yitũ ĩnini o nayo nĩyavundĩwa ĩũlũ wa ũndũ wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Ene nthĩ ala makonetw'e mũvangonĩ ũũ namo maitalany'a matambya ala mosete. Nĩtwĩthĩĩtwe mũno twĩ na forums ila sya community gatherings, ila twĩthĩĩtwe mũno tũivundĩsya ana maitũ na andũ maitũ ũndũ wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, namo makakyosa kĩndũ kyukyu kwa nzĩa nzeo na ya ũliku, vala ambapo yu nĩmaumĩlĩte mũsitalĩnĩ wa mbee kũhakikisha kana vai mũtĩ ũũtemwa vate mũvango, na kũhakikisha kana mũthanga witũ kĩthangathĩ mbũsĩnĩ nĩkyasũvĩwa na kenda tũkĩlye water table, na kenda wĩse kwĩthĩwa ĩndĩ yu mbũsĩ sitũ nĩsyeethĩwa syĩ na kĩw'ũ kya kwĩana. Nĩtethiw'e na ikundi ingĩ sya ũĩmi, ila syĩtũtetheesye mũno ũvandenĩ wa ũĩmi na kũthi maivundĩsya ene nthĩ nzĩa ila sya kĩ-ũmũnthĩ sya ũĩmi. Na kwĩsĩla nzĩanĩ ĩsu nĩtwonete kana ngetha yitũ nĩĩendee na kũkĩla na mũno ũvandi wa mũvĩa, ũvandi wa manga, na malĩu ala mee ma tene. Nũndũ ona watembea nthĩnĩ wa mũthenya wa ũmũnthĩ, nthĩnĩ wa mesa ila syĩ vaa, nũkwona kwĩna malĩu me kĩvathũkany'o tũtanethĩaa twĩ namo na kwa oyu twĩ namo. Mũtongoi TV kuma Mĩkũyũnĩ, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩka nthĩ ya Kenya yakwatĩanĩa na nthĩ syonthe kũtanĩa mũthenya wa mawĩthyũlũlũko. Ene nthĩ vamwe na ene ianda kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmeyumĩlya na kũvanda mĩtĩ mbee wa 1500 isionĩ kĩvathũkany'o sya kũlika katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Mombasa. Maineenete na maĩseso ĩĩ ene ianda maũndũnĩ ma kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko nĩmaumya wĩtano kwĩ ene nthĩ kũendeea kũvanda mĩtĩ na kũmĩsũvĩa nĩ kana kũkitana na maũvĩndũku ma nzeve. Angelina Mose nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Mombasa. Ĩneena kavindanĩ kala matwaĩsye ĩseso yĩĩ ya ũvandi wa mĩtĩ na kũthesya mawĩthyũlũlũko, ene ianda maũndũnĩ ma kwaĩlya mawĩthyũlũlũko nĩmamakũlya ene nthĩ kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko kwa kũĩkĩĩthya nĩmalũlũmĩĩlya ũtheu isionĩ. But what I would just urge our citizens that, you know, waste management is not entirely a government function. Most of this litter come from us as citizens, and we have to also want a cleaner city and support the city in cleaning, you know, Mombasa. So mine is just to encourage our citizens to also hold each other accountable when it comes to littering in our neighborhoods, to, you know, call out those who litter, and to also adhere to the kind of standards and the laws that we've put in place that would support, you know, a cleaner Mombasa. That means that you have to give your garbage to a registered waste handler, whether it's a CBO in your neighborhood, and not just give your waste to any passerby. Nĩmaweta kana kũsũvĩwa kwa mawĩthyũlũlũko nĩ wĩa wa kĩla ũmwe, vala yu mamakũlya ene nthĩ kũendeea na kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩmeyũmbany'a kũkitana na moalyũku ma nzeve. It is our responsibility to care for the environment, and this is part of the day-to-day slogan to be able to ensure that our environment is well conserved. Climate action does not only look at environmental conservation, but also tapping environmental benefits as well as social benefits that empowers the community to be able to benefit on this. Planting trees is our responsibility, and here kama mji wetu wa Mombasa lazima tupande mti so that vile Chief Sustainability Officer amesema itatusaidia sana, especially hapa kuna joto mingi, so tukiendelea kupanda miti ita absorb hiyo maji na itapunguza joto mingi. Kavindanĩ kau, amwe ma ene nthĩ na ala mekona syana kũthesya mawĩthyũlũlũko nĩmalalamikie namba nene ya ene nthĩ kwĩthĩwa ĩmatũngaa ĩtina ũthũkũminĩ woo, maimakũlya ene nthĩ kũĩkĩĩthya nĩmasũvĩa mawĩthyũlũlũko ũndũ vaĩlĩte. Sisi tukifanya usafi kama vile ni kusaidia jamii wasishikwe na maradhi, kipindupindu, kuhara na mengineyo. Na katika kazi yetu tunayofanya pia inatupa changamoto nyingi. Tunaposafisha mitaani, kuna watu wengine wanatushikilia mapanga, wengine wanatufukuza. Tukifika mitaani pia kuna wale wanaobeba takataka ovyo ovyo wakitupa mabarabarani. Tukijaribu kuwakataza hawataki. Mtu anakushikia panga, anaambia, "Unanikatazia nini?" Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Wa wa Mũtongoi TV nĩ wĩkwatyo wakwa kana watinda nesa nĩ na ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtoi na ĩvinda ĩvĩta kuzu na ta kĩthĩo twĩkatina o vanini. Twambĩlĩlye ũkatina vala timu wa nthĩ ya Kenya nĩumie draw ya 1-1 maithaũka na timu wa Lesotho. Ĩthaũ yu yĩthaũkĩwa kuma katĩkatĩ wa Kenya na Lesotho ĩnathaũkĩwe nthĩnĩ wa nthĩ ya South Africa, na vala kocha Ben McCarthy, ũla nĩ nzyawa ya nthĩ ya South Africa, ũnonanisye kwendeew'a kwake nĩ ĩthaũ ya Stars ona ĩtina wa kũkwatana mĩlũkũ na timu ĩsu ya Lesotho. Maũvoo asu nĩ ngũmbanĩsye mo kwa wĩthĩanu. Timu wa nthĩ ya Kenya wa Harambee Stars nũkwatie draw nthĩnĩ wa ĩthaũ ya kĩũnyanya ĩla ĩthaũkiwe kĩwanzanĩ kya Lucas Moripe Stadium. Mbao ĩla ĩneekĩiwe netinĩ nĩ Frank Odhiambo ndatĩkanĩ ya 14 ya ĩthaũ. Ĩtinanĩ, timu wa Lesotho nũnananisye maũndũ kwĩsĩla mũthaũki Thambo Makele. Kumana na draw ĩsu, kocha wa Harambee Stars Ben McCarthy eĩ na ũũ waweta. The team needed a match to get going because obviously we had so many new players that was coming in the team for the first time, so you wanted to have a little check, and then I think, yeah, the game was good. Not entirely happy and satisfied with the draw, but it's football, you know. A lot of young, inexperienced first-timers coming in. Guess got a good chance, same opposition. We know each other now from the first game, so second game we'll have a completely different team against them, and hopefully, you know, we can do, I think, a bit better than what we did today, because when you have the chances that we have and you don't score them, and then, you know. Timu isu ikakomana ĩngĩ wa kyumwa ũũ nthĩnĩ wa mũkondo wa kelĩ wa mathaũ asu ma kĩũnyanya, vala nthĩ ya Kenya yĩendee kũtũmĩa mathaũ asu kwĩyũmbanĩsya mathaũ ma AFCON mwakanĩ twathi wa 2027.